Chapitre 91 1761 À Daphné, célèbre actrice. Belle Daphné, peintre de la nature, vous l'imitez et vous l'embellissez. La voix, l'esprit, la grâce, la figure, le sentiment n'est point encore assez. Vous nous rendez ces prodiges d'Athènes, que le génie étalé sur la scène, que dans les arts de l'esprit et du goût, on est sublime, on est égal à tout. Que dis-je, on règne, et d'un peuple fidèle, on est chéri, surtout si l'on est belle. Oh, ma Daphné, qu'un destin si flatteur est différent du destin d'un auteur. Je crois vous voir sur ce brillant théâtre, où tout Paris, de votre art idolâtre, porte en tribut son esprit et son cœur. Vous récitez des vers plats et sans grâce, vous leur donnez la force et la douceur. D'un froid ici vous réchauffez la glace, les contresens deviennent des raisons. Vous exprimez par vos sublimes sons, par vos beaux yeux, ce que l'auteur veut dire. Vous lui donnez tout ce qu'il croit avoir. Vous exercez un magique pouvoir qui fait aimer ce qu'on ne saurait lire. On bat des mains et l'auteur ébaudi se remercie et pense être applaudi. La toile tombe, alors le charme cesse. Le spectateur apportait des présents, assez communs de sifflets et d'encens. Il fait deux lots quand il sort de l'ivresse, l'un pour l'auteur, l'autre pour son appui, l'encens pour vous et les sifflets pour lui. Vous, cependant, au doux bruit des éloges qui vont pleuvant de l'orchestre et des loges, marchant en reine et traînant après vous 20 courtisans l'un de l'autre jaloux, vous admettez près de votre toilette du noble essaim la cohue indiscrète. L'un dans la main vous glisse un billet doux, l'autre passif vous propose une fête. Josse avec vous veut souper tête à tête. Candale y soupe, il rit tout haut de tous. On vous entoure, on vous presse, on vous lasse. Le pauvre auteur est tapis dans un coin, se fait petit, tient à peine une place. Certains marquis, l'apercevant de loin, dit « Ah, c'est vous, bonjour, monsieur Pancrace. Bonjour, vraiment votre pièce a du bon. » Pancrace fait révérence profonde, bégaye un mot, à quoi nul n'en répond, puis se retire et se croit du beau monde. Un intendant des plaisirs diminue, chez qui les arts sont toujours bienvenus. Grand connaisseur, et pour vous plein de zèle, vous avertit que la pièce nouvelle aura l'honneur de paraître à la cour. Vous arrivez, conduite par l'amour. On vous présente à la reine, aux princesses, aux vieux seigneurs qui, dans leurs vieux propos, vont regrettant le chant de la Duclos. Vous recevez compliments et caresses. Chacun accourt, chacun dit « La voilà !» De tous les yeux vous êtes remarqués. De 1000 mains on vous verrait claquer dans le salon, si le roi n'était là. Pancrace suit, un gros huissier lui ferme la porte au nez. Il reste comme un terme, la bouche ouverte et le front interdit, tel que le franc qui, tout brillant de gloire, ayant encore présenté son mémoire, crève à la fois d'orgueil et de dépit. Il gratte, il se présente, il dit « Je suis l'auteur, hélas, mon pauvre air, c'est pour cela que vous n'entrerez pas. » Le malheureux, honteux de ses misères, s'esquive en hâte et, murmurant tout bas, de voir en lui les 9 muses bannies, du temps passé, regrettant les beaux jours, il rime encore et s'étonne toujours du peu de cas qu'on fait des grands génies.
Pour l'achever, quelques compilateurs, froids gazetiers, jaloux d'un froid auteur, quelques frérons, dans l'âne littéraire, vient l'entamer de sa dent mercenaire. À l'aboyeur, il reste abandonné, comme un esclave aux bêtes condamné. Voilà son sort, et puis chercher à plaire. Mais c'est bien pis, hélas, s'il réussit. L'envie alors, éminée de l'implacable, chez les vivants harpies insatiables, que la mort seule à grand-peine adoucit, l'affreuse envie, active, impatiente, versant le fiel de sa bouche écumante, court à Paris, par de longs sifflements, dans leur grenier réveiller ses enfants. Cette voix, les voilà qui descendent, qui dans le monde à grands flots se répandent, en manteau court, en soutane, en rabat, en petit maître, en petit magistrat. Écoutez-les. Cette œuvre dramatique est dangereuse, et l'auteur hérétique. Maître Abraham va sur lui distillant, lassé d'impur qu'il vendait sur la Loire. Maître Crevier, dans sa pesante histoire, qu'on ne lit point, condamne son talent. Petit singe à face de tercite, aux sourcils noirs, à l'œil noir, au teint gris, bel esprit fou qui a les bons esprits, fou sérieux que le bon sens irrite. Écho des sots, trompette des pervers, en prose dure insulte les beaux vers, poursuit le sage et noircit le mérite. Mais écoutez ces pieux loups-garous, persécuteurs de l'art des Euripides, qui vont hurlant phrases insipides contre la scène et même contre vous. Quand vos talents entraînent au théâtre un peuple entier de votre art idolâtre et font valoir quelque ouvrage nouveau, un possédé dans le fond d'un tonneau qu'on coupe en deux et qu'un vieux dé surmonte, crie au scandale, à l'horreur, à la honte, et vous dépeint au public abusé comme un démon en fille déguisée. Ainsi toujours, unissant les contraires, nos chers Français, dans leur tête légère, que tous les vents font tourner à leur gré, vont diffamer ce qu'ils ont admiré. Ah, mes amis, raisonnez, je vous prie, un mot suffit. Cet art est impie, sans répugnance, il le faut abjurer. S'il ne l'est pas, il le faut honorer.